Netty, kanns mir nach esou ee maachen? Jo. Geet dat net schonn duer? Ah. Wat? Ech hunn näischt gesot. Brauchs si net ze kucken. Wat? Ha! Gesäis de, lo gesäis de mech mol net. Besser et fält eng Klack aus dem Tuch wéi eng Drëps aus dem Glas, sot de Schnaapsert. Wat? Besser et fält eng Klack aus dem Tuch wéi eng Drëps aus dem Glas, sot de Schnaapsert. Wat heescht dat? Ma besser et fält eng Klack aus dem Kierchentuerm wéi eng Drëps aus dem Glas, sot de Schnaapsert. Ma du hues nawell Recht. Salut, ech sinn de Mil aus der Ossergässel, méi genau dem Stater Geschichtsmusée. Gëtt et hei eventuell Wäinzoossiss? Wat? Wéi? Wat? Wéi? Tuddeldu, ech sortéieren, kee Problem, keng Angscht, ech si kee Geescht, obwuel, just du kanns mech gesinn. Bonjour, Edouard Dujardin, Collectionneur an der Villa Vauban, dem Konschtmusée vun der Stad Lëtzebuerg. Enchantéiert. Wat der Däiwel! Jo, du eleng gesäis zwar just eis, mee opgepasst, mir zielen och just dir Episoden aus der Geschicht vun der Stad Lëtzebuerg. Cool, he? Aha, a firwat soll dat mech interesséieren? Ma well et soss kee Sënn mécht, dass du hei an deem Bistro sëtz. An et dann och kee Sënn mécht, dass de an deem Video bass. Jo, en effet, du bass den Auserwielten. Egal wat. An dir wësst alles? Alles. Belle Époque. Bon, et wier elo e bëssen einfach ze soen, dass d'Belle Époque eng Period ëm d'Joerhonnertswenn vum 19. op 20. Joerhonnert war. Bon, well dat fënnt ee jo och op Wikipedia. Bon, wat een awer net do fënnt, ass d'Verbindung vun der Belle Époque zum Sproch, deen ech virun e puer Sekunne sot. Besser et fält eng Klack aus dem Tuch wéi eng Drëps aus dem Glas, sot de Schnaapsert. An och an deem schéine Gebai mat deene schéine grénge Plättecher op der Mauer, an deem mir hei sëtzen. Am Bazar. Jo, mee eigentlech jo bekannt als d'Maison Lassner. Dorun erënnere mécht iwwregens och nach d'Fassad vun dësem Gebai, déi ganz am Stil vun der Belle Époque gebaut ass. An déi hei Jugendstilplättecher, oder wéi ech soen, Art Nouveau. Dëst war e bedeitend Mouvement an der Konschtgeschicht ëm d'Zäit vun der Belle Époque, dat zu Lëtzebuerg och esou munch floral Spueren hannerlooss huet. Also ëm 1900, wou och genee dëst Gebai gebaut gouf. Lëtzebuerg war deemools am Wandel. D'Festung war geschlaff, a kierzester Zäit huet sech d'Awunnerzuel vun der Stad praktesch verdräifacht, Traditiounsgeschäfter wéi de Bon Frère, de Namur, den Ernster maachen hir Dieren op an et zéie vill Migranten op Lëtzebuerg, sou wéi och den Adolphe Lassner, no deem, richteg, d'Maison Lassner benannt ass. Säi Betrib huet déi zwee Weltkricher an d'Weltwirtschaftskris vun 1929 iwwerstan. Iwwregens ass wéinst genau dëser och d'Braderie entstan. Jo, fréier woussten se och scho mat schwéiere Situatiounen eens ze ginn a sech unzepassen. Besser et fält eng Klack aus dem Tour wéi eng Drëps aus dem Glas, sot de Schnaapsert. Dat steet op deem hei Teller. A wann s de en ëmdréins, gesäis du och, datt en. Vun 1916 ass, also matten aus dem Éischte Weltkrich. An deemools war anscheinend schonn en gudde Patt méi wichteg wéi kathoulesch korrekt ze sinn, vue datt et besser wier d'Klack géif aus dem Kierchentuerm falen, wéi eng Drëps aus dem Glas. Wuel wouer. A wat huet deen Teller elo mam Här Lassner ze dinn? Mä ganz einfach, Deen Teller gouf hei verkaf. Mee zeréck zum Här Lassner. Deen iwwregens dat selwecht Joer gebuer ass wéi mäin Namensvetter, den Edouard Manet. Interesséiert elo keen. Wéi gesot, zeréck zum Här Lassner. Hien huet uganks bei Villeroy et Boch Porzeläin bemoolt. Schonn deemools hunn déi zu Lëtzebuerg zanter bal 100 Joer Telleren an Tase mat de bekannte bloe Blummen drop verkaf. Ëmmerhin ass d'Faïencerie zu Siwebuere jo scho 1766 opgaang. Op jidde Fall huet den Här Lassner de Betrib no puer Joer nees verlooss an huet mat senger Fra an der Stad e Buttik opgemaach, Maison Lassner. Hei gouf et sämtlecht Geschir fir den Haushalt ze kafen, Pëtrolsluuchten, Kichegeschir a sou weider an eben och esou Telleren. D'Motiv um Teller kënnt iwwregens och net vun ongeféier. D'Blummen am Bouquet sinn an eisen Nationalfaarwe gehal, rout, wäiss a blo. An wou mer eis den Teller scho bësse méi genee ukucken, geschriwwe gouf esou wéi een et grad héieren huet, esou wéi bei den Teenager hautzedaags. Dowéinst kriss de haut bal net gelies wat iwwerhaapt op deem Teller steet. Eng richteg lëtzebuergesch Schreifweis gouf et deemools nach net. Déi ass eréischt 30 Joer méi spéit, 1946, agefouert ginn. A firwat gëtt et d'Maison Lassner dann elo net méi als solch? Spéider gouf et eng Quincaillerie, dono e Spillbuttik um éischte Stack an deen ass do 2006 an d'Rue de la Reine geplënnert. D'Ära Lassner ass dann do ganz roueg 2020 op en Enn gaangen. Allez hëpp, komm mat! Mir weisen dir genau wou et war. Ei Netty, hues du mir nach e Glas Waasser mat fir op de Wee?